Pemirsa, penerimaan peserta didik baru PPDB tahun ajaran warsa 2022 warsa 2023 majeng panta SD miwah SMP negeri ring Kota Denpasar pacang kakawitin ring bulan Juni né mangkin. PPDB sané kalaksanayang antuk ambara laya puniki ngawit mamargi tanggal 20 Juni warsané mangkin. Kepala Dinas Pendidikan, Kepemudaan, dan Olahraga Disdikpora Kota Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama maosang, PPDB SD negeri tahun ajaran warsa 2022 warsa 2023, janten mabinayan pisan sareng warsané lintang. PPDB SD negeri warsané mangkin kantun ngutamayang calon peserta didik sané madué KK Denpasar. Tios punika, genah sekolahipun pinih nampek sareng jero utawi paumahan calon peserta didik. Dané maosang indik pendaftaran wantah kalaksanayang ring sekolah. PPDB SD negeri kadulurin antuk pendataan tanggal 10 kantos 17 Juni warsa 2022. Wusan pendataan selanturnyané pendaftaran kamargiang ring tanggal 20 kantos 24 Juni antuk ambara laya miwah luring. Pengumuman siswa sané katrima kasobiahang ring tanggal 27 Juni. Majeng calon siswa sané katrima patut nglaksanayang daftar ulang ring tanggal 1 kantos 7 Juli warsa 2022. Sekolah patut nguningayang asil seleksi calon peserta didik baru majeng Dinas Pendidikan, Kepemudaan, dan Olahraga Kota Denpasar pinih ungkur kalih rahina sadurung pengumuman. Wiratama nugesang seleksi calon peserta didik baru kelas 1 SD negeri nénten kadadosang nganggé tes membaca, menulis, saha berhitung. Anak alit sané rauh saking keluarga tuara miwah anak-anak sasaran layanan inklusi patut katrima. Anak alit sané kadadosang sasaran layanan inklusif sida katrima pinih akéh kalih diri akelas, yéning sampun molihang rekomendasi saking Pusat Layanan Autis Kota Denpasar. Selanturnyané, PPDB SMP negeri kadulurin antuk pendaftaran jalur prestasi ring tanggal 20 miwah 21 Juni. Asil seleksinnyané kasobiahang ring tanggal 23 Juni warsa 2022. Selanturnyané, pendaftaran jalur perpindahan tugas orang tua, wali, miwah afirmasi mamargi ring tanggal 23 miwah 24 Juni. Raris, hasil seleksi kasobiahang ring tanggal 25 Juni. Indik pendaftaran jalur zonasi umum miwah dampak COVID-19 kamargiang ngawit tanggal 25 kantos 27 Juni, miwah hasil seleksi kasobiahang ring tanggal 29 Juni. Pendaftaran jalur bina lingkungan kamargiang ngawit tanggal 29 kantos 30 Juni, tur hasil seleksinnyané kasobiahang ring tanggal 2 Juli. Pamargi PPDB warsané mangkin sané kalaksanayang antuk ambara laya, nyiagayang pat jalur, inggih punika jalur zonasi kuota 70%, jalur afirmasi utawi krama tuara wantah 5%, jalur prestasi 21%, saha jalur perpindahan tugas orang tua, wali, 4%. Seleksi jalur zonasi bina lingkungan nganggén jarak udara sinarengan ring garis lurus saking titik koordinat rumah calon siswa sareng sekolah. Wiratama nugesang pacang nureksain becik verifikasi ring jalur zonasi bina lingkungan. Yéning kapanggih pamurugan calon siswa inucap pacang gugur. Wiratama ngawewehin wilangan rombongan belajar rombel antuk 15 SMP negeri sané kabungkah ring PPDB warsané mangkin, inggih punika 133 rombel antuk daya tampung 5320 diri siswa. Asmara Putra, Bali Post.